Feasgar math. Tha sgrùdadh a' tòiseachadh ann an Glaschu an-diugh air obair na companaidhean iomairt ionadail. Tha an Comataidh Thaghte air Gnothaichean Albannach a' coimhead ris an obair a rinn Iomairt na h-Alba agus Iomairt na Gàidhealtachd anns na trì bliadhna bho chaidh stèidheachadh. Tha ionad foghlaim aig Àrd-ìre a' fosgladh ann am Barraigh an-diugh, a' sealltainn an t-slighe air adhart airson Oilthigh na Gàidhealtachd, a rèir ball Pàrlamaid Eòrpach na sgìre, Winnie Ewing. Faodaidh muinntir Bharraigh agus Bhatarsaigh a-nise cùrsaichean mar HNC a dhèanamh gun a bhith a' fàgail na dachaighean aca fhèin. Thuige seo, cha robh cothrom aig daoine anns na h-Eileanan an Iar teisteanas aig Àrd-ìre fhaighinn ach ann an Colaiste a' Chaisteil ann an Steòrnabhagh. Ach a-nis tha a' cholaiste air ceangal a dhèanamh ri Sgoil Bhaga a' Chaisteil agus Comhairle Seirbheisean Sòisealta Bharraigh is Bhatarsaigh airson Ionad Ionnsachaidh Bharraigh a stèidheachadh. Tha loidhnichean ISDN a' ceangal coimpiutairean ann am Barraigh ri fiosrachadh agus oideachadh an cholaiste ann an Steòrnabhagh. 'S airson taic a thoirt dha na h-oileanaich, tha oifigear sònraichte ag obair san ionad, 's gu leòr aige sin ri dhèanamh. Is e a' suas chùrsan airson na daoine a tha a' fuireach ann am Barraigh 's a' Bhatarsaigh. Ma tha iad ag iarraidh dèanamh chùrsan nuair a tha iad a' fuireach a-staigh, 's tha a' cholaiste a' cur a-mach na material, 's tha mise a' toirt seachad dha na students, agus bidh mi a' toirt seachad na assessment work nuair a tha iad air feum. 'S mus ann gu math a thèid le Catrìona agus Colaiste a' Chaisteil le Ionad Ionnsachaidh Bharraigh, thathar an dòchas ionadan dhen aon sheòrsa a stèidheachadh ann an Uibhist agus anns na Hearadh. Bu chòir tuilleadh airgid a thoirt do chroitearan airson an àrainneachd a dhìon agus macraichean Uibhist a chumail mar a tha iad. Tha sin a rèir Tim Stow, oifigear buidheann dìon nan eunlaith air a' Ghàidhealtachd. A rèir a' bhuidhinn, feumar cuideam a chumail air an riaghaltas airson dèanamh cinnteach gun tig buannachd mhòr dhan a' Ghàidhealtachd 's na h-eileanan às a' phleana àrainneachd a dh'fhoillsich iad bho chionn dà sheachdain. Dh'fhaodadh stiùirichean ùra a bhith os cionn sgioba ball-coise Celtic a dh'aithghearr, ma ghabhas am bòrd ri tairgse luach-faisg air 4 millean not bho bhuidheann luchd-gnìomhachais airson na h-fhearannan aca a cheannach. Tha am buidheann à Glaschu a' tairgsinn 300 not gach fearann. Tha fear-gnìomhachais Uilleam Haughey air a ràdh gun e esan air cùlaibh an oidhirp seo gu cras den bhòrd. Tha an tairgse seo gu tàth gu math eadar-dhealaichte bhon 18 millean not a thairg Maighstirean McCann is Dempsey 's a dhiùlt am bòrd bho chionn ghoirid. An turas seo, gheibh gach fear den chòignear air a' bhòrd an t-airgead iad fhèin. Bha McCann is Dempsey airson an t-airgead a chur a-steach do Celtic fhèin, chan ann don bhòrd. Tha luchd-mìneachaidh air a ràdh gu bheil a h-uile coltas ann gun gabh am bòrd ris, ach cha bhruidhneadh duine sam bith aig Celtic rium mu dheidhinn. Dh'aidich ge-tà fear-labhairt airson Mìcheal Kelly gu bheil iad am beachd a thaghadh gu math cruaidh air an tairgse. Ma ghabhas iad ris, buannaichidh iad air fad, 's a h-uile fear aca ach Daibhidh Mac a' Ghobhainn air na sèathraichean aca fhaighinn an-asgaidh. Cha chòrd sin ris an luchd-taic le fear-labhairt bho Celts for Change, Mark McGlone, ag ràdh gu bheil am bòrd air na milleanan a thoirt do Celtic mar-thà, is nach robh còir aca sgillinn eile fhaighinn a thaobh 's mar a dh'fhàg iad Celtic ann am fìor dhroch staid. Ma ghabhas iad ris an seo ma-thà, fosglaidh seo an doras do Mhaighstir McCann is Dempsey gu airgead ùr a chur a-steach do Celtic. Airgead gu feuchainn am pàigheadh, pàircean a leasachadh is cluicheadairean ùra a cheannach. Airgead cuideachd a bhios leth-chudromach ma tha Celtic dol a bhith cho cumhachdach ann an saoghal ball-coise, chan e a-mhàin ann an Alba ach air feadh na Roinn Eòrpa 's a bhad mu chionn bhliadhnaichean. Agus tha sin ga toirt gu deireadh a' phrògraim an-dràsta, feasgar math.